Muy bonito, verde, pero lo vamos a visualizar más en una taza. Hermoso. Usted se lo puede tomar. El mundo natural de Mamá Elena. Bienvenidos. Muy bien. Vamos a hacer un té con 3 hierbas, 3 plantas, se lavan muy bien. Usted ocupa 1 litro de agua o 1,4 litros. Se lo ponen aquí a hervir. Lo vamos a dejar ahí un momento. Muy bien. Estamos con el té nuevamente, o esperando que hirviera, les comenté. Ya hirvió. Y vamos a proseguir a sacarlo. Si ustedes le ven el color, es un color muy bonito, verde. Pero lo vamos a visualizar más en una taza. Lo sacamos, le quitamos la hojita. Y este es el resultado del té de las 3 hojas, muy beneficioso. Yo lo tomo para dolores musculares, para la buena digestión y también para la tos, para la gripa, para prevenir todo este tipo de enfermedades virales. Entonces, más que nada lo tomo por los dolores musculares, ya que a mí en una ocasión me pronosticaron lupus y empecé a tomar plantas naturales. Le pedí al creador que me ayudara, qué iba a hacer, porque no quería considerarme completamente a la medicina. No es que sea mala la medicina, simplemente yo decidí confiar en Dios y en las cosas que Él hizo. Él dijo que todas las cosas, todo lo que hizo era bueno. Y todos estos años pues he estado tomando todo tipo de té, que estaremos viendo en otros videos qué clases de otros té también tomo. Es un color muy hermoso. Usted se lo puede tomar esta infusión caliente o se la puede tomar también fría. Podemos también tomar el té con agua fría del refrigerador y queda de esta manera. Usted se lo toma como refresco, pero sin azúcar. Y también podemos tomarlo como si fuera café. Mire, usted le aplica del café de su preferencia. Yo en las mañanas, cuando voy a tomar mi desayuno, que sea de harina, algo de harina, me lo tomo con café. Mire, ese es mi café. Lo puedo endulzar con stevia o con un poquito de azúcar. Si se lo va a tomar negro, puede llenarlo todo con el té, pero si lo va a tomar con leche, entonces lo llena con leche. Y tiene un sabor delicioso. Delicioso. Bueno, eso es todo lo que les quería enseñar. Ese es el té de las 3 hojas. Shalom, shalom.